San, tuni tarik 29, Pathen in thilsem ho jong imacha boina eiho dinga umlouva, tuni Zalai Khengjol khosunga limsapa Henkhohao Changsan, ama chung thudol a kin loupi tah le kin jona pen ama dinga tong thei ding le kimangcha thei dinga phat loupi tah eikoipi uva, Pau Pathen masapen tah in thangvahna kapen ahi. Hitin hiche kin hin guldoh, insung mite ho hin, houbung mite ho hin, chuteng le hiche ipau limsa ama ngailutna jal a ahaosa chanpi hung kalsong ho ahin, chuteng le houbung mi ahin, insung mi ahin, nabonchauvin hiche kin ahin kahin lem jeh uvin ahi. Tenga le jat chom chom, lim chom chom a kisem jong um nante. Adeh a, eiho tahsan toh kibang lou, thusim a kimu Shah Jahan jong chun aji ngaitah Mumtaz ama adingin Taj Mahal khu ana semin. Hiche khu tuni chan geiyin khang ijat, kum ijat chi ham chu kihepon. Tuni chan geiyin jong hiche aji ngaitah hetjingna dinga aman jong hiche in ana sem khu geldoh aumin ahi. Hitichun song kitung hi jat chom chom aumin ahinla, akitun dan, a purpose ti dam, ajeh, abidoi chu jat chom chom anei in ahi. Hiche bang chun tunin jong hiche ipau khosunga dinga jong ihaosapu ana limsa tarik 7 May 2020 a eina mol limsan uva ihaosapu melchihna song hi iga hondoh diu ahin, hichena ding chun keiman Pathen thutheng mun khat simin kating, hiche kin theng bolna chu iga bol diu ahi. Pathen thutheng sim ute. Pakai hingjing songpi chule mihemte apai vanga Pathen dia lhentum manlutah henga chun hung uvin. Nangho jong hingjing song tobang lhagaovin khat in kisadoh un. Athempu thengloi ding Jesu Christa jal a Pathen santhei dol kilhaina lhagao thilto toh a kitoh nahiuve. Ijeh inem itile Pakai Pathen lekhabu a hitin akisun e. Ven Zion songpi katun khu, in ningkhompi lhentum mantah ahi. Ama tahsan chan chu jum kimusah louhel ding ahi ati. Hijeh chun nanghon atahsante din manlutah ahin, atahsan lou ho din vang, insahon deimo a song apai songpi chu in ningkhompi pentah in apange, akiti. Hiche Pathen thutheng tah isimdoh u, Pa Pathen in vang le phatthei eibohpeh tauhen. Hiche song hi Pakai Pathen hetpi le insung mite lhamonpi, chuteng le amuchan in hiche ipau geldohna le achena lam geldohna iman theina diuvin, keima ngansi kahi bangin hiche kin thempu tong ding hin, hiche tarik 7 May 2020 a eina lemsan uva ipau, ipu, ihausapu GB Henkhohao Changsan hi, hiche ama jong hettheina, hetpina song bangin tunin keima Pakai lhacha hin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina hiche song hi hondohna le thensona kanei ahitai. Pa Pathen in ikinbolna jouse aloupina dingin eisanpeh tauhen. Amen. Taona hin mang kate. Kin simdoh inge kating, jong tile taona hin nei ding ahi. Ngailut hetjingna. Ka pau ngaito. Nilun, Henkho Haochangsan, Khengjol haosa. Kum 2004 in Khengjol kho ana tungdoh in, kum 2005 a konin kum 2020 sung haosa ana pon. Akum 89 alhin nisim, tarik 7 lha 5 na kum 2020 angailut akhosung mite dalhan Pakai koma ana choldo tai. Songkatdoh, Pastor Letkholen Changsan, in-charge Pastor Dimphai gamkai. Songphut a, Nulun Lamjachong Changsan le insung mite. Pathen in hiche song hi imu teng uva ahile lhaset lungnatna hilouva, lhamonna, hitenga Jesu Christa a ama hingjing songpi ahi banga eiho jong kiphudatna le dindetna inei theina diuvin Pa Pathen in ikinbol jouseu vang le phatthei boh tahen.